Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ mehˍ a pa 14 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 12, 13, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 12, 13. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shaˍ tiꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan piˇ-oˆ. A loˬ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'e le yoˬ. Teˇ shiˉ k'o, shinˉ nyi teˇ pawˆ-ehˍ g'a mawˬ ve, shinˉ nyi maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Shinˉ nyi htaˇ bon maˍ laˇ k'o k'oˆ kaꞈ, a loˬ G'uiˬsha hkawˇ hk'e yoˬ. Teˇ hkawehˇ kaꞈ na maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ yawˆ maˇ yan ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ leh yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te taˍ ve, saˍ laꞈ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ-aw. Nawˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh yawˇ hui sheh k'ai laˇ maˇ g'a ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a hawehˬ te leh sheh k'ai laˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan piˇ tuˬ, taˍ uiˍ piˇ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ, tawˇ-eˬ maˇ yaw puiˉ, bon maˍ hkawehˇ maˇ na g'a, bon maˍ hkawehˇ hk'a leh maˇ gu puiˉ, hk'a leh maˇ maˍ puiˉ, hteˇ k'oˆ a yoˬ le, maˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu ve saˍ laꞈ k'o ceuˬ jaˇ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ k'o kanˉ g'aꞈ maˇ te puiˉ, shu ve saˍ laꞈ k'o kanˉ g'aꞈ te puiˉ jaˇ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve awˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve, ceuˬ ve, maˇ ceuˬ ve, kanˉ hk'a gu puiˉ ve, maˇ gu puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve leh nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ shuˍ ve tiˉ k'o maˇ shuˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ca tehˆ nyi tiˉ k'o lehˬ maˇ shuˍ ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ cuˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shaˍ tiꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˆ yan. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh kaꞈ yawˆ yan-oˬ ceˇ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ. Yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ chi ve kaꞈ maˇ ceuˬ ve pa taw k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan te ve aꞈ kehˉ taˍ uiˍ piˇ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ, hk'a dehꞈ fuiˉ piˇ deh piˇ, hk'a dehꞈ nyi piˇ ga piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawˬ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ baˇ biˇ maˇ lawꞈ leh maˇ ceuˬ ve yoˬ, maˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha tcuh chehˇ ve, G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve yoˬ, g'a taˍ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ yawˆ yan k'o, maˇ taˍ uiˍ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ taˍ uiˍ ve, maˇ yawˆ yan ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve teˇ maˬ tiˉ k'o a yeˆ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. G'a hpfuhˇ g'a caˇ ve pa taw, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw ca te la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ nawˬ hui geh lo chehˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ ceuˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh g'a yawˆ yan piˇ tuˬ, g'a taˍ uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ sheˍ le. Awˬ lawn hkawꞈ maˬ suhˍ maˬ cawˬ ve mehˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'o ceˇ cawˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ heˆ aw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ aw, chaw yaˇ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ ve, awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve, neˇ haiˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, loˍ kuiˬ cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le. Iˉ jaˇ-oˬ ve, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve teˇ maˬ g'a te ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, nawˬ hui ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan tuˬ awˬ pon 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ pun yawˆ yan-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, hk'a biˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, yawˇ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'aꞈ te piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve co ha hpawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ ga piˇ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, te maˇ g'a lawˬ. Hk'a biˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ yehˬ k'a teˇ maˬ k'o, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ cawˬ ve k'o, yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ tuˬ yoˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw i jaˇ-oˬ ve maˇ cawˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ, leˬ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh ngaˬ hui piˇ k'o, awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ ve le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh ngaˬ hui caˇ tuˬ ve piˇ ve k'o, awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ leh kanˉ te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le. Awˬ pa k'o saˍ laꞈ te ve, awˬ hpawˇ k'o saˍ laꞈ te ve, yawˇ k'o chi hk'e te chehˇ ve, yaˇ k'o chi hk'e te chehˇ ve k'oˆ tuˬ ve, k'oˆ haˆ jaˇ, k'oˆ naˉ jaˇ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ maˇ caˍ piˇ, maˇ awˬ maˇ taw piˇ, maˇ awˬ maˇ ga piˇ piˇ te le. Hk'aˬ hk'e te chehˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ ceh dawˬ zuhꞈ k'oˆ ve laˇ maˇ hpehꞈ g'a. Ca taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi, saˍ laꞈ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ chi kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hpu shi ca ve, yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui loˍ ve co ha caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve hk'e ngaˬ hui keunˍ ve hk'e hk'a biˇ g'a caˍ piˇ ve, g'a taw piˇ ve, caˬ hk'a htuˇ awˬ hk'aw lo caˬ hk'a maˇ g'a yawˇ e, naˍ manˇ bawˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ maˇ g'a yawˇ e, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ chi yawˇ a laˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi k'ai htaˇ, bon maˍ tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ kaꞈ, caˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai a laˇ k'o, bon maˍ hkawˇ chaw teˇ ceuˬ k'ai-o ve maˇ hpehꞈ-o ve. Yawˇ taw bon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ tuˬ, hk'a biˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yawˇ hui te gaˇ ve kanˉ teˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ te gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, committee กรรมการ teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ taˇ te, oˇ ve kaꞈ taˇ te, hpu peuˬ jaˇ taˇ te k'oˆ leh tawˍ tsuhˇ ve k'o, chi ve venˇbaˆ lonˉ hpehꞈ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o puiˉ ve hpehꞈ hk'e te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, chi hk'e te yawˆ yan tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ pun yawˆ yan k'oˆ ve chi hk'e te yawˆ yan k'oˆ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve chi, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a caˆ k'o ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve maˇ heˆ heˆ e ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ ca dawˇ k'oˆ leh ca shawˍ k'oˆ leh, chaw g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ, oˇ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw law oˇ law ca k'awꞈ leh ca k'oˆ la ve teˇ hpaˍ k'o, yawˆ yan tuˬ ve maˇ loˍ, na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaw laˇ maˍ laˇ ve k'o, hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw hk'a leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ biˇ ve pa taw, chaw htaꞈ maˇ yawˆ yan gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ a ve chaw k'oˆ ve teˇ maˬ cuˇ leh ngaˬ hui g'a yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 17 leh ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, chaw htaꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ yawˆ yan gaˇ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˇ hk'aiˉ maˇ daꞈ, kanˉ hk'aiˉ maˇ gu puiˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ a ve chaw k'o, yawˇ yehˇ a ve awˬ ti teˇ ti cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yehˇ a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chi g'a henˇ yuˬ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui suh htaˇ kaꞈ te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'a yawˆ yan ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo kuˬ leh bon lawˬ tcuh tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui a ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ kuˬ kuˬ e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh yehˬ hk'aw bon lawˬ tcuh ve, bon maˍ tcuh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Bon maˍ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o shiˍ gaˇ leh henˇ ve k'oˆ k'o tehꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ maˇ maˍ puiˉ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ maˇ kuˬ kuˬ te awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kuˬ leh, bon lawˬ tcuh ve k'oˆ k'o hpiˆ oˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve laˇ. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ cawˇ ve ceˇ. Awˬ hoˉ chaw mawˇ k'oˆ a ve chaw ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve, chehˇ ha cawˬ ha ve laˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ laˇ, hpehꞈ bawˬ ve laˇ, nyi ma luˬ ve laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ te tehꞈ taˇ te chehˇ. Ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ aˉ kuˬ aˉ hk'aw ha lehˬ ve chaw k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, paw nyi k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Naˍ la gawˬ la ve k'o, naˍ la gawˬ la k'o bon haˉ lawˬ tcuh, haˉ lawˬ hkawˇ tcuh. Ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e taw taw ve kanˇ paˆ G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ, ngaˬ hui saˍ laꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ, oˇ bon maˍ puiˉ jaˇ ve ca co, oˇ ve ca co k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ. Te gaˇ k'o te. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ ha laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve cawˬ k'o bon lawˬ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o le, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hawˍ jaˇ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ bon kanˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve chi awˬ, saˍ laꞈ te piˇ ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 40 leh 42 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ ve kaꞈ awˬ bon chi a ciˉ kaꞈ maˇ leuˇ. Yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve pa taw, yawˇ hui geh teˇ geh nawˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ bon chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, haꞈ yuˬ piˇ paˍ ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 10:42 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, te piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law le k'o, awˬ bon, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'e, awˬ bon oˇ ve chi nawˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh mehˉ k'ai ve mehˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ laiˉ yaꞈ ve laiˉ hoꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Shiˍ chi hpaˇ maˇ shiˍ chi hpaˇ maˇ puiˉ, oˇ ma maˇ ceuˬ maˇ puiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha chaw yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yawˇ yehˇ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ taˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a gaˬ yehˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve cawˬ ve, maˇ daꞈ ve cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw cawˬ ve, maˇ cawˬ ve chaw cawˬ ve, liꞈ shiˍ ve chaw cawˬ ve, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw cawˬ ve, ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ k'o, liꞈ maˇ shiˍ ceˇ chi ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve naˉ, chaw chi teˇ hpaˍ liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh anˇ jaˇ k'oˆ ve, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui G'uiˬsha kanˉ hk'aw hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A lo taw k'o chi sehˉ taw k'o teˇ tuˬ nyi ma k'o vaiˇ jaˇ ve chi hpaˇ k'oˆ k'o, Peˍtruˆ htaꞈ dawˇ nawˇ. Tawˇ kaꞈ chi sehˉ ve nyi ma kaꞈ chi sehˉ ve nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ ve, a chi hk'e ve hk'aˬ hk'e te saˍ laꞈ ca te hpehꞈ e tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ taˍ ve awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ yawˇ maˇ yaˇ taˇ te. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ leh yawˆ yan tuˬ loˍ ve, awˬ meh bvuhˬ ve maˇ bvuhˬ ve, maˍ puiˉ ve maˇ maˍ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve taˍ laˍ taˍ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ liꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ bon maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ, yawˆ yan piˇ tuˬ, haꞈ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve nawˬ ve saˍ laꞈ htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ maˇ ga piˇ leh, oˇ vuiˇ jaˇ k'oˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve a shu yawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve a k'o, maˇ nyi leh, oˇ veuꞈ jaˇ kuiˬ ve awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ hpu taˇ k'awꞈ feu piˇ leh k'awꞈ te ve, oˇ saˍ laꞈ lonˉ hpu taˇ maˇ loˍ loꞈ-e ve cawˬ ve chaw a k'o, nawˬ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, chaw nawˬ paˇ loˍ jaˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o, nawˬ maˇ nyi mawˬ leh maˇ ga piˇ k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˆ yan ve nyi ma cawˬ leh taˍ uiˍ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ yawˆ yan tuˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te tuˬ dawˇ law taˍ ve hk'a peuˬ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yonˍ g'a shaˉ htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve htaꞈ gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ mehˍ tcuh laˇ, zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la htaˇ gaˬ daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te tawˆ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ kuiˬ lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha hpawˇ ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aw leh hk'a gaˬ ha shaˍ sheˍ, ngaˬ htaꞈ ha shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Bon uiˍ ha hpawˇ ha shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ. Mvuhˇ haw hui baˆ hk'aw ha shaˍ laˇ, hui baˆ hk'aw ha shaˍ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ ha shaˍ sheˍ, ngaˬ htaꞈ ha shaˍ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˍ tuˬ ve. Bon uiˍ ha hpawˇ ha shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ. Taˇ ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ ha shaˍ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ha shaˍ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve. Bon uiˍ ha hpawˇ ha shaˍ laˇ, ha shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ.